Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 2 tarík Marc, 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bodda lorai cúru óiye de aijja 3 dinottú 4 din cúru óiye. 3 dinor matár mazé 4 dinor cúru loi zibá ehón hálot soler yíanor uore kessú update. Ehón foijjonto duniyar international media ar social media ar Iran adde Israel Amerikar mazé solodde lorair kessú zoruri update Rohingya bái boinaindor muúntu. Aijja binnar thaimor mazé Iranor torfóttu jowabi karwai hísafe bári lorai ókkol goijjé de asé muktalif dec ókkolot, muktalif zagar mazé. Éçe bútore bicí tesor sáñte Israelor mazé, Israelor hoyekkán thaunor mazé alok alok mizail ókkol maijjé de héçe, hás gorí Israelor rajdán Tal Abibot adde Beit Shams zaga híanor mazé bári hámla ókkol goijjé de héçe, ódor baáre nuksan óiye Israelottú. Yárfore goto 3 din lóti soli giyé de lorair mazé Iranor torfóttu zaga zaga hámla ókkol goijjé de héçe, Amerikar fóuj óti ar Israelor fóuj ar Israelor soru saman, endilla teknoloji cis ókkol hodún nuksan óiye de iín ehón asté asté update duniyar muúntu niyoli aiyér, international media ye iínore highlight gorér. Héçe bútore AFP r report mutabek Israelor kessú zaga ókkolor mazé ehón manúic ókkol luwaibálla bóliyaré zaga nofar. Endilla dhebalor hañsat ya oinno oinno zaga ókkolot zaiyaré fana loiyé de asé. Yárfore yó zaga híinoto zai zaiyaré endilla mizail ókkol forer goi. Ar ehón foijjonto Iranor torfóttu añdádub mizail ókkol maredde héçe, cóñço boro plastik mizail óti aró oinno oinno endilla boro boro mizail ókkol maredde héçe, Mokbuza Folostin namor mizail maijjé de híbaye bicí bári tobá goijjé de yíano international media report zana zar. Ehón foijjonto Iranor torfóttu jowabi karwai ókkol gorédde híanor jowabor mazé international media, social media mazé boyan gorédde mutabek yían ekkán ar zonoré zulum goillé nizor sáte zulum óde híanor ekkán notija bordac dahá zar, zeéñtte Israele hás gorí Folostinor mazé gura gura masum ókkolore mizail mari, bum mariyaré kotol am goijjé de thaimor mazé zendilla guzoijjíl, ehón hás gorí Israelor mazé endilla decóitta pablik ókkol héndilla guzori guzori cupibólla, luwaibólla ar dáibólla, basibólla zaga ókkol tuadde asé, éçe yó nofar. Ehón foijjonto Israelor Defense Ministry r torfóttu boyan diyé de mutabek Irane zin mizail ókkol Beit Shams thaunor mazé marer, iín éçe mozlum ókkol ar kosur sára decóitta ókkol bicí morer duk far, yían ekkán lorair bahana loiyaré Irane decót gorédde gorédde hén hoi Defense Minister or torfóttu boyan der. Yárfore zalem Israelor fóujor boyan mutabek bári nuksan tarattu ódde híanore pablik bóli hoiyaré híkka fargaraibálla kucíc ókkol gorér. Aró hoódde Israelor Defense Ministry Iran loi gorédde lorair mazé zeçé zeçé kosurwar manúic ókkol asé héçe héçe hámla gorédde, ziín decóitta ókkol asé híinot nogorér, ar ítara lorair kanunoré estemal gorér hén hoiyó e zalem Israelor zalemi boyan ókkol duniyar muúntu dedde asé. Yárfore aijjar bári lorai baade Amerikar torfóttu Donald Trump e bout dhilla boyan ókkol der, ek sát fore ek dhilla dhilla. Hotukkún age boyan diyé de, takriban 4 háftattú 5 háfta foijjonto e lorai ibá jong solit fare, lorai ibá lamba ói giyé goi héndilla hoór. Ar edda hottú ceasefire goríbolla héndilla kessú logically hotábattára ókkol estemal gorér. Iín beggúlonore saiyaré Iranor torfóttu ehón foijjonto mukammol torwore zeddúr juwabi karwai takotor sáñte gorí zaibou, héddúror mukammol elan goijjé, lagatar gorá zaibou de hían. Éçe bútore honó ceasefire, honó lorai bonor hotá ítara kobul nogoríbou. Ar ziín Amerikar raza Donald Trump e mon goçók hotá, zubanottú zendilla aiyé héndilla hotá ókkol hoódde, iínor zoriya Amerikar decóitta ókkol ar Amerikar fóuj ókkolor jane male luksan ódde, iínoreyó muúntu rakí Iranor torfóttu honó ottór mazé muzakerat noóibo de yíanoreyó boyan goijjé. Ar ehón Iranor jazbaye imani ar takot iín beggúlun e thaimor takottú aró bicí óiyaré ehón soledde hálotor mazé bicí baháduri sujjator sáñte zibá ehón sistem Iranor mazé difens mutaim óiye íbaye lagatar gorí zadde, yiánoré dec duniyaiye bicí taarif ar bahádurir sáñte gorí zadde yiánor nam ókkol intarnecenal midiya ar sócal midiyar mazé gorédde asé. Ar hás gorí Israil adde Amerikar torfóttu yó lagatar Iranor mazé hámla ókkol gorér, ziín boro boro takotwar etem ókkol estemal gorér ar boro boro pilin loi zai zaiyaré hámla gorér, tarár torfóttu yó lagatar nuksanuwat asé, mogor híanoré komzuri nobuzér, yíanoré takot banai muúmikká dec duniyair sáñt fa nofa, mogor háli gaga Irane zettottor duniyair supar takot asé, iín loiyaré larái mukabela bilkúl gorí zaibou dé, yíanoré yó militari sistem ar Iranor torfóttu lagatar boyan gorát asé. Yárfore aró ehón foijjonto Iranor torfóttu laráir mazé estemal gorédde hósta damor mizail loiyaré bicí moónga kimoti asé dé endilla Ameriki, Israili bodda bodda mizail hátiyar ókkol, dron ókkol mariyaré félai der, tobá gorér. Yíanor mazé gelde 24 góntar bútore takriban 2800 foijjonto Amerikar MQ-9, Israili ar boro boro dron ókkolóre mariyaré félai diyé. Yárfore Kuwaitor mazé Kuwaitor háwai difa sistem golti ónor zoriya tinnán foijjonto Amerikar F-15 mariyaré félai diyé, tarár golti taráttu ónor mazé. Yíanot Amerikar raza Trumpor juab dedde, yían ekkán sistem golot ónor zoriya héndilla wakiya óiye dé héen hoi boyan diyé. Yárfore aziya 2 tarikor laráir mazé Middle Eastor hoiyekkán decór mazé yó Iranor torfóttu hámla ókkol goijjé. Ar lagatar endilla hámla ókkol gorér, ziín húdudor baare endilla estemal gorér héen hoiyaré ehón hás gorí Ameriki ittehadi ókkoló afosor mazé Iran loi mukabela goríbolla buliyaré ittehad ódde héndilla yó intarnecenal midiya riport ókkol zana zar. Héçe bútore Jarman, Bortaniya aró Yurupiyanor kissú dec ókkol asé. Ar endilla Espenor torfóttu bilkúl juab diyé, honó ottór mazé estemal gorí nofaribóu Amerikaye Espenore yían. Endilla ódode Yurupiyanor bútore yó bicí dhoilla propaganda ókkol soledde asé. Ar ehón foijjonto hás gorí Eciyanor Cina adde Rusor torfóttu aijja 2 tarikor mazé ekkán sáñt hísafe esthetment ókkol niyoli aiyér. Héçe bútore Rusor raza Putinor torfóttu mustakil himayotor uore muúntu zaiyaré furafuri sáñt di zaibou, endilla uggúa thaim mokoror gorí thaim diyé. Ar edda hottú Cinar torfóttu yó mustakil elan diyé, hámica Iranor sáñt di zaibou, ar Iranor uore ziyán zulum óiye, ar hás gorí Iranor raza Ayatullah Ali Hamnair uore kotol goijjé, ar íbare cóhid gorí félaiyé, yíanor mazé furafuri muzammot, ar Amerika adde Israile nizor monmani loi yían ekkán duniyait nuáñçe de bodda jurum goijjé héen hoiyó. Cina adde Rusor aijjar boyan loiyaré, yar age zeéñtte larái cúru óil héeñtte nizam mari táikkil de asé, ehón thaimor uore wokto loiyaré bicí dhoilla hálot ókkol héça hottú yó gorom ódde endilla yó dahá zar. Yárfore Iranor raza Ayatullah Hamnai cóhid ói giyé dé yíanor uore tazkara ókkol ehón arekbar tez gorí soledde héçe, híba ehón cóhid no, zinda asé, ar íba ehón foijjonto zinda asé, ar ziyán cóhid ói giyé dé duniyar mazé soledde hálot asé, yíano ekkán bicí boro takotor sáñte ende estemal goríbolla íba uggúa bodda plan héen hoiyó kissú duniya bóror tazkara ókkol soledde asé. Héçe bútore nomuna hísafe uáno hoódde, zeéñtte ducmone Ayatullah Hamnaire cóhid gorí félaiyé, yían aibóu de 10-20 nosololla foijjonto ekkán tarik boni tákibou, ze táke aibóu de nosol ókkole yíanor bodola luwat tákibou, yíanor wojá loiyaré Iran honíkkor átor mazé kobzar mazé nozaibou. Iranor bútoror ducmon, Iranor baáror ducmon beggúlun mayus ói zaibou goi. Ar bistorat moronor mazé tarik nobone, laráir moidanot jongor mazé moronor mazé, aró duniyar supar ducmon iínor muúntu mukabelar mazé moronor mazé aró bicí boro tarik táibou, ziyán duniyar mazé zinda táite yó Iranolla buliyaré boro kurbani di giyé, ar bodda bodda ham ókkol gorí giyé, híyattu aró mori baade yían híyattu aró dhoóñr kurbani banai di giyé dé. Iranilla bóliyaré héndilla yó hoódde asé. Ar edda hottú hámica cóhid óibar tamanna rakíto, zeéñtte 86 bosór umoror mazé komzur ói baade yó komzuriré muúntu nuaintó, ar ziín mustokil razar kefeinor boro boro ministar ókkol accíl asé, hítara loiyaré hámica thokrar óito dekí manúic honomikká dáibolla luwaibólla bóliyaré kucíc nogoittó. Moot ailé moot hár zagar mazé zade híanoré hoitó, ar cóhidor mootor baade boro kamiyabi asé dé yíanoré boyan goittó, héndilla woktólla bóliyaré intizar goittó. Iín kefeinwala ministar ókkolóre hoói baade híbaré zaga mutabek lari nofaittó. Ziyánot táikke, ziyánot foida óiye, ziyánot dhoóñr óiye, ziyánottú lamba thaim hókumot goijjé, zaga híanttú noloriyaré, híanottú tái cóhid óibar moza alok hoóiyaré hítararé wafes juab dito. Héndilla yó toskara ókkol soledde asé. Ar duniyai bórot ehón foijjonto Ayatullah Hámnair uore ekkán taarif mokorror óiye, yían óiyede ducmone goré dé hían taarif, nizor apnaye goré dé hían taarif noó. Ehón duniyai bóror ducmon ókkole híbar taarif gorédde, ar híballa bóliyaré sukór faní féladde, ar híbar janazat, ar híbar mootor baade hoto dhílla híbar bahaduri, híbar sujjat, ar híbar imandari, ar híbar bahaduri iínor uore manúic ókkole toskara ókkol gorér, ar manúic ín Islam ó noó. Fúnoiya buzóiya Rohingya báibinain beggúnoré assalamu alaikum.